وآله وصحبه أجمعين. ومن طلق بدعية بطلاق بدعي بيرك أخو برده. Mene. زرار تده هي بدي بيرك دريج دبه. السنة له الرجعة السنة جرى كوفاجرة. Mene. يعني طابق عدة نقد يابا يعني الطلاق نقد يابا قد يابا فقرت. Mene mene. ثم لحديث الصحيحين حديث مسلم بخاري أن ابن عمر عبد الله لا عمر ثم دقيقة ومن طلق بدعية السنة له الرجعة ثم إن شاء طلق بعد إن شاء طلق بعد الطهور. أو يجي بيجي. سنة له الرجعة ثم بشي مراجعته ده. رجعته إن شاء وحسبك طلق بعد الطهور. جنك بالمجي دركت كتا الطهوري أو طهوري تدا ilişki çene bu ve ve gabe berde uygun esne. من كما لحديث الصحيحين مسلم بخاري أن ابن عمر ابن عمر كي جابان zandı ama İbn Ömer Abdullah bin Ömer o. Şimdi Abdullah bin Ömer sadece o bir tane bir yerde. Şeva. Yani İbn Ömer غير Abdullah ve İbn Yani Ömer. evi muhaddis ev ezun ama. E meşhur ev dedi. Evet. Fakat belki yani ev İbn Ömer kitabı Ömer kırmızı yani mesela kısa talakı. Böyle böyle. No, دفرتنا له. Mesela جمرة أن ابن عمر كذبة طلق امرأته وهي حائض بذلك أخبر بذلك بالمجدة فذكر ذلك عمر النبي صلى الله عليه وسلم حضرت عمر شبا حضرت رسول خدا عليه الصلاة والسلام زيد بحثك فقال حضرت پیغمبر حضرت عمر دبيكي مره أمر لا يخبك فليراجعها بلا ارتجابك يعني ذكر الجنك ذكران ببال نكاح ثم ليطلقها طاهرا. بيرا وجنك كتب يعني بالمجا دركت كتب طهري وبدأ أي قبل أن يمسها بري كلشكي بربك. آمين. إن أراده أجل حزبك الطلاق بري مسيبة كيبا البني جحرامية دكت. بلى. كما صرح بذلك في بعض رواياتهما بعد روايات تجيك هذا قبل أن يمسها هي. رواياتهما أو هما راجبة كيف مثلا؟ أبي مسلم وخالد البخاري. تمام صحيحين بلى. ويقاس غير هذه السورة من البدعي إذا ابن عمر أو أبو ديانة كاد حيزادة بدك أخبر دابو حضرت عمر پیغمبر دوما کرم اواکریه پیغمبر جراوی اوار نشان دا اجوی ولایی دی تفهم کرنه غير بدعية تجي اگه چه ببن برا اوجي اواچ. اگه صورتك بدعية صورت دنجي اگر چه ببن عيني بحكم جرا اگر چلیه بله. يعني اوجي برا مراجعات ببن پاشي ضرر چه نبه يعني بيرك بخوي نمينه. بله بله. ولو قال لحاض ممسوسة أو لنفسائه. بله. بيرك اكي بالمجيا دايه yani بالمجيا ku biye jina merik u ilişki am hadura çe biyel ba dugune fakat بالمجيا da ya nifasa daye yani bir şey doğum edeye bebece ente talikun lil bid'ati vaka'a filha hemen talak vakat. Çünkü jlik بالمجيا bid'at zamanı bid'i daye. Men. أو كبيجة أنت طالق لسنتي تبيجة أو إذا كي يجري تبرداني فحين تطهروا راس وقتاكو طاهر ببي يعني جبال ميجيا كذا وإذا هي تبرداني يعني كو يقول السنة وصار بلى الجوري سنتي با دبل ميجيا جرمر خوبنكار نكا جناب برنامج بلى ولا يتوقف الوقوع على الاغتسال يعني كتا بالميجيا دركت كتا طهري يعني دوام حتى كرا خبشو هنا ببريطانيا وساني اما بالميجيا دركت بريطانيا من أو قال يا مرجو. Limen fi tuhrin lem temisse fihi. Pîrekî di tuhrê de ye û mirik jî di wê tuhra wê de îlîşkî pêr nekiriye û ew jinik medxûlin bûye yanî ji berê de pîreka bûye îlîşkîya mevdû re çêbûye ema ketiye tuhrê hê îlîşkî bi hevdû re çênebûye û got Ente taliqun li sunnetî weqe'e fîl hal. Çimkî jinik hê nû ji bêlmêjê derketiye û îlîşkiya bi jinikê re çênebûye û bi vê li gorî suneta pêxember tu berdayî bî, hemen jinik berdaye. We în messet fîhî, eger ku di torê de îlîşkî bi jinikê re kiribe û bibêje tu li gorî sunetê berdayî bî, fehîddet hurû ba'de heydîn. Heta ku jinik di piştê heydê de tahir dibe ew ê gavê tê berdan. Yanî heta ku tuhir çê nebe berdan çê nabe. Tirkî gotiye sunet. Ew qale lîmen fî tuhirîn pîrekî di tuhirê de ye û îlîşkî pê ve çê nebiye û ji nika xwe re mêrik bibêje hê nû dikeve tuhirê bêje entê talîqun lîl bid'etî. Ama fil hal. He? Fil halî. Fil hal waqi dibe fil halî yeqe'u în messet fîhî. În misset fîhî. Eynî an de telaq waqi dibe eger ku îlîşkî bi jinikê re çêbûbe waqi dibe çimkî ev ê tora hîsab nake. We îlla eger ku temas çênebûbe Ey we în lem timesse fîhî, eger di vê torê de temas bi jinikê re çênebûbe, weye jinik jî medxûlin bûye, yanî jina wî ya kevn e bi hev re îlîşkî milîşkî wan çêbûye, wê gavê kîngê tê berdanê û mêrik gotiye tu di bid'etê de tu berdayî, fehîne tehîdû ey tera demel heydî, hîna ku wina heydê dibîne, wê gavê berdana jinikê hasil dibe. Feîn înqeta'a demu qeble yewmin we leyletîn. Lê me got tê ku en hindikê heyzê gere roj û şevekî be. Eger roj û şevkî neqediya û xweyn kesilmîş bû welem yuîd û xewn ca nika nehat, tebeyyene enne telaqe lem yeqa. Zahir dibe ku telaq weqe nebîye çimkî gotiye bid'î ev Ji kêm 24 saeta kêmtir xwîndîtin ne heyz. Ê ku ne heyz be ê gotiye bid'et ê dime ev ne heyz be dimekî nebû berdan. Wa hada ev ya kema qale. Kema re'eytu Kema re'eyte xitaben limen yekûnu telaqûhu sunnîyen ew bid'îyen. Kema re'eyte xitaben limen yekûnu telaqûha sunnîyen ew bid'îyen. وهذا مثلا نفس أو أري وهذا ev ya ku em dibêjin 24 saet neqediya be ku bêje telaqê bid'î ev ya jinik nayê berdanê ev ya örnekî wekî çi ye kema kema re'eyte limen yekûnu kema re'eyte xitabe ev çawa ye lo îbarê vê çi ye? Ez olan. Yani ku me got telaqî waqe nabe. وهذا ev ya kema re'eyte çawa ku te dî xitaben limen yekûnu telaqû sunnîyen ew bid'îyen. Yani ku însanekî ya telaqî sunnî be ya bid'î be. Îbara xwe min jê fam. وهذا ev ku em dibêjin ku bê telaqê sunnî telaqê bid'î bi vî awayî zaman degiş dibe ku bê sunnî gere heta hera tuhirê ku bê bid'î gere hera heyzê ev ya kema re'eyte wekî ku te jî dî wa melê xeberdan kir xitab limen yekûnu telaqûha sunnîyen ew bid'î ev ya xitaba ê ku xeberdana ê ku telaqê wî sunnî be bid'î be û bibêje diçe bi vî awayî diçe sunnî be diçe ser sunnetê bid'î be diçe ser bid'î. Ama telaq heye ne sunnî ye ne bid'î ye. Ew ana wî jî bêje. Ew yî bêje wa ew yî bêje. Felew qale îja. Felew kane felew qale limen la yettasifu talaquha bidhalike ne bi sunnetê ne bi bid'ê. Telaqê ne sunnî ye û ne bid'î ye. Wekî çi? Ke gayril memsûsetî. Wekî ku mirî jinikê mehr kiriye û qet ji xwe hevdu nedîtine û îlîşkiya wan hevdu re çê nebîye. Tamam. Ya rabe bêje tu bi telaqê sunnî berdabî ya bi telaqê bid'î berdabî di vir de ne sunnî heye ne bid'î. Tamam. We sexîretî. Ewa ku biçûk e nû aniye yê îlîşkiya wan hevdu re çê nebîye. Yanî ew kê wê tund in, heyzmeyê wê tund in. Tamam. Ve geyrihima. Ayise. Mesela Geyrê van memsuse û sexîre. Mesela ayise ye. Tamam. Ayise bes xwe bi meha ye yanî tu eleqedara wî ji heyzmeyê tune yê. Ha îca ku jê re bibêje jî ha dewam bike. Ente taliqun li sunneti ewil bid'ati weqa'a fil hali mutlaqa. Ha we yeliqu zikru sunneti wel bid'ati. Çunkî ji xwe sunnet û bid'at heqê xwe de nege çi. Sunneti wel bid'ati boş e. Belê belê. Kerem ke. Welew qale ente taliqun talqeten heseneten. Tamam. Tu berday bî ema bi berdanka bi telaqê bi xweşik. Tamam. Ew ehsene telaqî, tu berday bî bi en telaqê xweşik. Ew ecmelehu en guzelê telaqa, ev ya feke sunnetî. Tamam. Ew divê tu berday bî li gorî sunnetê. Tamam. Ve in kanet, eger jinik divê van kelîme fî heydîn lem yeqet heta tethure. Ah, rast. Ew fî tuhrîn lem temisse fîhî, tumesse fîhî, eger di tuhrekî de be û jinik pê re îlîşkî natibe kirinê, Weqe'e fîl hal, hemen. Fîl hal, çimkî gotiye li gorî ecmel, ehsen, yê ecmel û ehsen ew e ku li gorî sunnetê. Belê. Ha. Ew meset fî. Ew meset fîhî. Me weqe'e fil halî. Ew meset fîhî. Îca çi ye ba jinikê? Ew meset fîhî. Eger ku temas pê re hatibe kirinê, weqe'e hîne tethuru ba'de heydî. Tamam. Piştî ku zahir tahir dibe di piştî heydê de a wê gavê telaqê wê. Ey. Eger, welew qale ente taliqun telqeten heseneten. Îca ku bêje telqeten qebîheten. Eqbeha telaqî, efheşa telaqî, he? Ev ya fekel bid'etî wekî te ente taliqun telaqen bid'îye bêje. Wî gavê durim çi ye? Fein kanet jinik fî heydîn weqe'e fîl hal. Hemin weqe'e dibe. Ve keza fî tuhrîn nusset fîhî. Turekî ku temas pê re çêbûbe dîsa tê berdan. Hingî sunet ew e kî di tora ku temas tune be bê berdan. We îlla fehîne eger tu fehîne tehîdû wexta ku dike eger ku di wê torê de mesela temas çê nebûbe fehîne tehîdû wexta dikeve heyda ya wê gavê berdana wê ya wê gavê. Çimkî jinikê re gotê kî fahişê telaqa, pîsê telaqa, qebîhê telaqa. Yan tariqê bid'î pê tê ew kirin, tê qesd kirin. Welew xatebe bihadî elfazî men leyse telaquha sunnîyen wela bid'îyen. Eger bi van kelîma efheşe telaq, eqbehe telaq filan bêje û telaqê yeka ku telaqê wê ne sunnî ye û ne bid'î ye. Wekî çi? Kelhamilî. Yeka bi hemle, telaqê wê ne sunnî ye û ne bid'î ye. Çimkî telaqê weda hemlê ye. Tamam. Û wel ayîşetî, ava ku na extiyar e nakeve bêlmêjiya. Erê. Telaqê wê ne sunî ye ne bid'î ye, bi meha ye. Tamam. Ve geyrî ma, geyrê ew ayîşe û hemîle, weqe'e fîl halî mutleqa. Tamam. Mutleqa weqe'e dibe. Kema qale li sunnetî, kema lew qale li sunnetî ew lil bid'etî. Wekî ku çawa ku bêje lî sunnetî lil bid'etî bibêje mutleqa weqe'e dibe. Û eva hamîle û ayîse bin ji xwe te ne got lexw in. Efhese bibêje, belkima ehsene bibêje ferq tune. Eh, belê. Eger bibêje îca telaq ente taliqun sunniyeten bid'iyeten her duya jî bide berê. Tamam. Ew heseneten qebîheten. Yani bi her duya jî. Weqe'e fîl hal her hemin zinik tê berdanê we yelxu sîfeteynî her du sîfet boş in, beredayî in. Çima? Lî tedadî. Evet. Yanî İza tearada teqata seyyi'e be ne hes bid'iye, sunniye be ne bid'iye ye, bid'iye be ne sunniye, hesene be ne qebîhe ye, qebîhe. Yanî bina dıdê hevdû ne, wê gavê bana. Her du ketin xwe ji hevdu betal kirin, a nîka tê betal. Xweş, belê. Pekî em li gorî mezhebekî din heye, Henîfî ne herhalde Malikî ne, di ceman bi sê telaqa berdayîn heram e. Bi sê telaq berdan heram e? Di ceman heram e lê gerek bi sê telaqa bernede. Ya. He. Gunekar dibe yanî heram demek ne ku jinik nayê berdan lê gunekar dibe. Ah. Wek ew jî telaqê dibe telaqê bid'î. Wela yahrumu cem'u telaqat. Yanî. Yanî bi sê telaqa ne heram e li gorî mezhebê Şafiî. Ey en yutelliqa selasen def'eten carekî berde sê telaqa bi hev re ne heram e. Çima? Li întîfaîl muhrimî lehû tiştî ku wî heram bike tune ye. Ama tabî tiştî ku wî heram bike tune feqet sibê mêrik Poşman bibe. Poşmanî çikê çê bibe. Belê belê. Ew ku tedarika wê poşmaniyê nayê kirin. Nayê kirin belê. Yanî ev ya ez tiştî bibêjim mesela ev ya bila tewsiye be tewsiye be hînkî hatin ba we. Gotin em ê jinê xwe berdin. Bê aman law bi sisiya bernedin. Ya ku bi yekî bi dudiya berdin jî sibê hûn karin ji xwe xwe bigihîne hevdu hûn ê bên ba mela hûn ê bên me bi telaq ya bi du telaqa hev berdaye welew middê wî derbas bibe jî dîsa neçe mêrkî di nêka neke jinik qebûl bike hevdu poşman bibin dîsa bi telaq ide biqede ide bibe bayîne jî dîsa nîkahekî nû telaq yanî îmkana vegerê çêdibe. Belê zora. Îca îana Diyanetê çi kiriye sê telaqa kiriye telaq kiriye ji xwe re berdan qediyaye ji xwe. Belê. Ew wisa nekiriye ew sê telaqa kiriye telaq kî ew sê telaq telaq kî tên hesabê nayê berdanê ha ew telaq kî tê hesabê. Ew daha zehmettir biya. Yanî berdan çênabe. Lê berdan çênabe ancak gere sê li sê ciya sê cara wisa bibêje ha. Şimdi bêjin tek kelîmekî bibêjim. Erê ez zonam ez ez nabê weka te ye weka wan e. Ez ez mücadele te de nakim hama yanî sê telaqî wisa ya. Ew wisa dibê na. Divê kî sê telaqî gere îlla zewcê exîr be, bê zewcê exîr nabe. Tamam belê zonam. Ew jî dibên kî sê telaqî bi carkî yek telaqî ye, ev ya mezhebê kê ye? Gotina Îbnû Teymîye û Elewîye ye, Şîa ye. Û gotinê Diyanetê ye ji belê. A, gotina Îbnû Teymîye, xêra a Şîa, ewlî a Şîa ye, a Îbnû Teymîye a Diyanetê. Tamam ez zanam, kerem ke. Kerem ke bira biqede. Îca dibê kî wel ewla lehu terku, terka cem'ê ye. Belê. Terk bike çawa bike? Bi en yuferrîqahunne, tefrîqa sê telaqa bike, alel eqraî ewil eşhurî. Eger jinik dikeve bêlmêjiya her kuhirekî da îlîşkî tune be telaqkî berd. Yan jî bi meha her mehê telaqkî berd. Çima li yek yetemekkene mînel ruc'etî, ji bo ku îmkana bibe ku mêrik bêje dê vegerim vegere ê berî ku Yanî idde nebûbe bayîne. Ewî tecdîdî yan jî kare tecdîda nîkaha xwe bike în nedîme poşman bibe. Yanî çimkî îcabê zewcê exîr na. Yanî mêrik ji bismil hatibû ferqî ne ez navê wî nebêjim. Jina xwe çawa kiribû hevû berdabûn. Zarokê wan jî hebû. Sofiyê wî hebûn goya mêrik sofiyê xwe re got ku jina min her ke wê berde ji bo ku ji min re bibe helal. Û jinik çû ba mêrik, mêrik got tu wê ber min bernede ez ê mêrik ji hundir berdim. Ez û zarokê xwe em tev ji te re. O lê wisa kir, mêrik hat Farqînê, çû ji Mûşê anî, ji Mûşê paşê îca demançe berî jinikê da. Welew qale lî memsûsetîn, ji bo gêka ku temas pê re hatiye kirinê yanî îlîşkiya me bi berê çêbûye, bibêje entê talîqûn selasen yaxud entê talîqûn selasen lî sunnetî yanî selasena mutleq got û ya selasena teva lî sunnetî jî pê re danî we fesere bi tefrîqîhima. Yanî bi vê selasena ya bi selasena lî sunetî. Ez zana we fesere bi tefrîqîha ye ame bi tefrîqîhima nîna. Bi tefrîqîha, tefrîqa telaq. Tamam. Tefrîqa çi? Yanî her carê yek. Tamam. Aha. Tefrîqa wan jî ela eqraî. Alel eqrayî, alel eqrayî. Wala eva min elif lam tun min got. Wala heya min. Belê. Fessera bitefrîq ya ala eqraîn îbarê mînhacê bê elif lam. Ey qale mêrke wa bêje înne wî mêrî newa fî kullî qur'in talqe. Yanî mana wî ev e kî yanî ku min niyet kiriye ki ku ez her di. Tuhirekî de talaqekî berdim. Belê. Di qur'ekî de di tuhirekî de ez yekê berdim. Tamam. Lem yuqbel fî zahirî. Çima? Evet. Zahiren jê nayê qebûlkirinê. Çima? Li muxalifetî li muqtedel lefzî min wuquî selasî def'eten fîl hal. Evet. Fîl ula. Fîl haleti fîl halî fîl ula. Fîl hal def'eten fîl hal fîl ula. Ha. Çimkî mirî ku dibê bi sê talaqa tu berdayî bî. Evet. Evî kelîma dibêje kî Diviya nika da tefrîqa her tuhirekî hebkî min berda diviya da nika tişt wisa tune. Belê. Ema tu bêjî di dilê min de ewa hebûye jî di lefzê te viya wey nabe. Belê. Ev talaq jî tiştê ku bi dev diçin bi niyetê nîne yani. Belê. We fî saniyetî ku bêje entê taliqun selasen lî sunnetî ku bibêje. Ew ha emî car viya bine. În kanetil mer'etu tahire ew hîne tethuru în kanet haîde eger jinik di bêlmêjiya de hema wexta ku ew ênî ji bêlmêjiya derkeve. Ha. Eger ew ha be dîsa jî dîsa jî dîsa jî qebûl nabe. Ez ulan disa îbare we fi saniyetî. Binê, me got kî li muqteda lefzî min wuquî selasî def'eten fil hal fil ula û we fi saniyetî. Tamam. Lem yuqbele ha ew jî xwe derse lem yuqbele. Nayê qebûl kirin. Erê ha sanî de jî qebûl nabe. Çima? Çima? În kanetil mer'etu tahiren eger jinik tahir be. Ew hîna tetûrû tam di wexta taretê de îmkanet aîden bêlmêja daye û wexta tora wê ye her sê jî diçin ye. Îmkanet mer'etu tahiren eger tahir be û we hîne tetûrû îmkane haîden. Çawa Ew yanî? hîne tetûrû a we hîne tetûrû Çawa yanî? îmkanet haîden. Eger tu bêlmêjiyê de be tam wexta paqijiya wê ye dîsa jî her sê jî diçin. Wela sunnete fî tefrîqî. Di tefrîqê de sunet tune ye. Yanî di tefrîqa telaqa de ve ez ê her meyê hebkî berdim diye sunetekî biya wey tune ye. Sadece sunet ew e kî ku meriv di wê zuhura yanî ji bêlmêjiya jinî derketibe û îlîşkî pê re çê nebûbe berde ji bo ku ew ê torê jê re hîsab bibe, hindê wê dirêj nebe jinî ji xwe re here mêrkî. Mele. Îlla la yeqbelûye îlla mimmen ye'teqîdu tehrîmel cem'î lîsselasî. Mele. Ê ku î'tîqada tehrîma cem'ê ji siya re bike def'eten carkî ji ser hev sê cara bibêje sê heft telaq heram in bi hev dora kel malîkiyetî ev ya ku bêje lî sunnetî we yaxud bêje selase niyeta min ew e li gorî sunnetê yanî her mehê yek Feyuqbelu, tê qebûlkirinê, çima? Li muwafiqetî tefsîrîyî li î'tîqadîyî. Tefsîra wî ya ku selasenê we ya selasen li sunnetî ku tefsîr dike bi her mehê yekê û ya her tuhrê yekî, ev ya li gorî î'tîqada wî uygun e, jê re qebûl dibe, ama şafiîya re qebûl nabe. Te got Henîfî demekî vay Malikî na? Deme Malikî. Belê xweş e. Neyse ya bira hebe bira malikî be. Na na xweş e haya te ji mezhebê din jî heye ev ya daha xweş e. Belê. Wela sehw ala edemil qebûlî, ser ku nayê qebûlkirinê eseh ev e, ennehu yedînu. Ennehu yedînu fîma newahu. Ennehu yedînu. Feyamelu bî fil batinî. Yanî we yaxud de we yudeyyen. Çima yudeyyenu? Yedînu. Wela asa ennehu yudeyyenu. Wela îbare ew kê nenivîsî. dimîne yanî Velhasıl ennehu yedînu ennehu din olarak ew ji xwe re pê emel bike fî manahu feyamelu bihi û ji xwe feyamelu fe feyamelu bihi ya. Ennehu yudeyyenu yanî tê dîn olarak tê qebûlkirinê fî manahu tiştê ku niyet kiriye feyamelu bihi fil batinî di batin de emel bike în kana sadîqen. Tamam. Deyca ew ê ça bike bi en yuraciaha û yetlubaha. Ew muracaetê jinikê bike û jinikê re bêje were. Wela jinikê re jî heye temkînuhu yanî xwe bi destê mêrikê xwe re berde în zennet sidqehu bî qerînetî. Ve illa fela. Eger he? Ve illa fela bele. Ve illa eger qerîne tune be fela bira xwe pê re bernede. Bele. Qala Apo Şafîî radiyallahu teala anhu, Xwedê Teala jê razî be û Xwedê Teala wî kafeta wî jî bi xêrê bike, ziyareta wî jî me re nesîb bike. Mele. Radiyallahu anhu lehu et-talebu ve aleyha el-herem. Mele. Ya mêrik çimkî niyeta wî her mehê yekê berde û poşman bîye, ew ya kare bêje ez teleba ku tu bi vî jina min ez telebe dikim û jinik jî bira xwe jê dûr ke çimkî devî gotiye çiçek. Na na we eleyha a e gerekli ye ku ew jê bireve ne? Jê bireve. Tiştê ku pê îtîqad nake zilamekî bireke bila jê bireve. Mele. Tenî me got kî wel esah ennehu yudeyyenu. Erê. Îca wel wechu sanî qarşî esahê la yudeyyenu. Yanî dînen qebûl nabe. Çima? Lienne lefze la yehtemilul murade. Lefz tehemila vê murada wî ya ku min gotiye her mehê yekê we ya her tuhrê yekê lefz bi ya tehemil nabe. Di lefzê de tişt tune ye. Tamam. Ama we niyetu, niyet jî innema tu'melu fîma yehtemiluhul lefzu. Lefz jî bi lefzê tê emelkirinê eger ku yanî bi niyetê tê emelkirinê eger lefz wî tiştî di xwe de bigire. Tehemul bike belê belê. Îhtîmala îhtîmala wî heye. Di vî kelîma ku mêrik divê bi sê telaqa berdayî bî yanî ku di paşê de wela niyeta min ew bîye ki yanî ku her mehê yekê tu berdayî. Erê. Û ez ana poşman bûm me bira jina min were. Erê. Hêviya nika tiştekî lefz xwe nagire. Belê. Ama lefz tiştî qebûl nake a ewil dibe yanî ew jî bi lefzê na tînen dibe yanî. Belê. Niyetkî wisa hebe, niyetkî wî yê wisa hebe. Erê. Cahil jî tiştî wisa nizanin, nabêjin, haya wan ji kûrê tune ye. Eger ku tiştî wisa hebe alim be mesela, niyetkî wisa hebe kare pîreka xwe bîne, kare bide. Belê. Ve yudeyyenu men qale ente taliqun yanî dînen olarak qebûl dibe ê ku jinikê xwe bê tu berdayî a vî kelîmê dibêje ama di niyeta xwe de tiştî beje. Ve qale dibê kî eredtu în dexeltê dare we în şaedê. Qeydê de berê. Na qeyd lafzê de tune di niyetê de heye. Erê erê erê. Belê. Lafzê de tune. Ev ya ev ya qebûl dibe. Yudeyyen diye. Ama bi xilafî înşaallah. Înşaallah bibêje qebûl nabe. Çima? Liennehu yerci'u hukm liennehu liennehu yurci'u hukm et-talaqi Yurfa'u hukm et-talaqi e. Yerci'u hukm yerci'u hukm et-talaq. Ez o amî yerfa'u ya. Yerfa'u hukm et-talaqi. Ew da îbareta rast. Belê. Sen bi tane qisê tenê. Tişkî nabe. He? Me nizanim. Kerem kî. Sen sabır bike. Ama di nusxa min de li'ennehu yerci'u hukme telaqî ya. Eynî ye ji xwe yerfe'u yerci'u yek e yek. Hukmê telaqê gêrî difetilîne ya hukmê telaqê radike. Telaq naçe yanî ha. Xera neke. Yerfe'u hukme. Hukme telaqî. Lê en xera neke neke belkî ew nusxa te rast be. Nas û nayê xerakirinê ew ke înternet ku tê xera. Ê tamam. Liennehu yerfe'u hukme telaqî ya liennehu yerci'u hukme telaqî. Hukmê telaqa ku berdaye gêrî tîne ya jî hukmê telaqê Gêrî tîne çimkî ne belî ye. Meşiyet ne belî. Tamam. Belê. Ama îbareya te çi ye? Liennehu yerfe'u hukme telaqî. Ê. Wema qeblehu yuxessisuhu bi halin Wema qeblehu ye. Wema qeblehu ev ê berî wî yanî. Ez îbaret vir de jî yanîş e. Çima wisa yanîş çêbûn zan. Wema qeblehu ma qeblê ev. Înşallah ma qeblê înşallah. Înşallahî yuxessisuhu bi halin dûne. Tamam. Yanî ez me got ez tarîx în eredtu în dexelti dare. Ê ew în dexelti dare. Texsîsa bi çi dike? Texsîsa wî dike bi halekî dûne zalîke, bi halekî ku ne vegerandina telaq. Na na, bi halên dûne halî. Yanî di vî halî de ne di vî halî de. Yanî bi halê ku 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 di darê de be. Îbadê xwe dîsa bixwîne ji min re. Ez zonan. Liennehu yerfe'u hukme telaqî we ma yanî mesela înşeallah hukmê telaqê radike. Ha ama we ma qeblehu ku gotibû eredtu în dexelti dare a we ma qeblehu yuxessisuhu bi halîn dûne halîn. Dûne halîn e? Erê. Hecî dûne zalîke ya. Menê. Ev çima ew biyo fîre daye? Tişkî nabe. Wa ez dûst dikim ben. Neyse. Menê. Welew qale Nusxa nîsaî tawaliqu. Menê. Yanî jinê min berdayî bin. Ew kullu imraatin li taliqun her pîreka pîreka min be berdayî be. We qale bije eredtu ba'dehunne yanî mexseda min jê ne ku tev berdayî bin hinka ji wan. Yanî ba'diyetê. Mesela ke filan û filan dûne filan. Yanî ku min gotiye mesela Turkan û û. Belê firq tune lo. Turkan û Meyxan berdayî bin ama Fato na, Eyşo na. Min. Ewsa bêje, Fesayî ennehu la yuqbelu zahir. Tabi. Çima? Qebûl nabe. Çima? Li muxalifetî li umûmî lafzil mehsûrî efraduhul qelîletu. Şar jinê wî ne mesela eva bellî ne, gotiye temamê jinê min, îca di wê de badiyetê divê min niyet kiriye çi? Yanî carkî dibêje pîrekê min. Tamam. Texsîsê tune ye. Tamam. Carkî dibê çi pîrekê min ê pîrekê ku ji min re pîrekê min ê ku hebin berdayî. Ê tamam xwedê çi. Bi kulliyetê dibêje. Belê. Bêje min îrada badê kiriye qebûl. Belê. Çima li umûmî lafzîl mehsûrî efraduhul qelîletu. Tamam. Efradê wî qelîle ew kê mehsûr in ji xwe en zik en fazla çar hebe min zêdetir tune yek. Tamam. Îlla li qerînetî. Qerîne La yuqbelu îlla li qerînetî ku hebe qebûl çawa qerîne hebe? Tamam, belê. Bi en xasemethu zewcetuhu jinikekî ra jinikekî pê ra mücadele kir ve qalet lehu jêr got ku tezewwecte aleyye ku te çiye jina bi ser min ve aniye. Feqale munkiren li zalike mirik jî got heyra wele min jinê naniyana ti bû bela serê min. Û got kî got kullu imraetin lî taliqun ku ti jinê min hebin berdayî. A îja vêya vêya ku dawe lê kiriye. Û ewa jî bêje eredtu ğeyre el-muxasime. Ev ya feyuqbelu fî zalike riayeten li qerînetî qerîne ev e ku hevdu re mücadele. Belê belê. Wesanî la yuqbelu mutleqa yanî mutleqa qebûl dibe ew jî tê berdanê. Çima? Lienne îsti'malel amî fî ba'dî efradî şay. Ya na. Wesanî yuqbelu mutleqa. Yanî çi muxasime hebe, qerîne hebe, çi tune be, niyet hebe qebûl dibe. Qebûl dibe. Çima? Lienne îsti'malel amî fî ba'dî efradî şay. Û yanî ewî umûmî gotiye, umûmî şamilê ser te vatiye, ewî jî niyeta wî xas kiriye bi hinka dibe. Dibe, belê. Wesalî la yuqbelu mutleqa çi qerîne hebe çi tune be qebûl nabe. Belê. Wel qerînetul haliyetu la tasrifu misle hazel ammi an umûmihi. Qerînekî halî ku wan muxasime te diyelim ku heye, evê qerîna serfa vê ammê nake ji umûmiyeta wî wî dernaxe. Belê. Ve innema tesrîfuhu, tesrîfa amê dike el-lafziyetu qerîna lafzî. Ew qerîna lafzî jî kel îstîsnayî. Belê. Wekî îlla hebe tamam. Belê belê. Yanî bêje ê çi jinê min ê ku hebin berdayî bin îlla eva ku bi min re min re şer dike ew na tamam a bi te re şer dike kêfa te jê re tê bila bi te re arûz bike serê te li qûne tek. Ve ala ademil qebûlî yudeyyenu. Belê. Li ser neqebûlkirinê tê ew kirinê yanî dînen welarak. Yanî nayê qebûlkirin jî ew ê ew ê dîndariyê wisa bike yanî ew ê ew ê wan berde ha tê berdanê ha. Erê ji wan qewsa qebûl. Belê. Sê qewl ne zilam. Qewlekî jê dibê Qerîna Qerîne hebe. Qerîne hebe dibe. Qerîne hebe yanî ew umûm tê xaskirin. Esas qewlê ewil la yuqbelu zahirene illa bi qerîne hebe. Illa qerîne hebe. A îja qewlê di diya divê qerîne tune be jî. Hebe tune be. Qebrîne hebe tune be mutlaqa qebûl e. A û qewlê sisiya jî divê qebûl nabe qerîna manewî. Qerîne hebe tune be qebûl nine. A gere e. Gere îsnaka lafzî hebe belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Bes ez wina. Tişkî dibêjî?